Kwe turafise kamere gukunda ibintu amahera iki byo muhunga afise ibifuwa iki umva uko turakunda nyine abantu mbega nka Divine umuhunga akunda kubwiwe ameze gute n'umuhunga ameze gute ari utuntu usanga muhurije ko n'umuhungu ego kugira mugere ku rugero rwo gutegura projet muzoshikako hari utuntu usanga musangiye utuntu tw'utugeso muhurije ko rero utwo nitwo mwubakirako tuza no kuba force kugira ngo mushike voilà Imana isukuntu yaturemye abakobwa n'abahungu abahungu ntimunyurwa urashobora kurongora ni ibintu twabakiriyemo ni ibintu Imana yabaremanye karemano by'iwanyu twebahora batubwira ati mu muco w'ikirundi umukobwa iyo yaraye ahantu hategerezwa kuzinduka ijoro n'imiburiburi bakugurura iwaho yashitse ati kandi mu muco w'ikirundi nta mukobwa aryamira abyuka gukubura mwebwe abahungu murashobora kuba mutambagira ahantu henshi ubona umukobwa ujya mukobwa afise ibi mukagendana na benshi ariko abahungu barafise ukuntu naho baja muri ayo manyanga baba barondera umukobwa uyu gusa ubunye biragoye kubona umuntu umukobwa kare abakobwa bahebwe je naho ndabibona vraiment je kuko sinari bwaje umugabo naho rambona akarira kahera mu gitondo ari kararira ngo wamuhebye yancitinze yamevye iki mugabo ubu akubwira ati hewe mvaha nja Yes, hello bakunzi wa Bude, bakunzi wa Buja TV ni mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye. Nkuko musanzwe mumenyereye ikiganiro face to face, Krista na Beni King of the Mic. Muri kano kanya tugarutse kandi kubaramutsa mumeze neza abari muri Canada, Australia, Belgique ndazi ko mudukurikirana muri benshi tutibagiwe abari ngam gisagara ca Bujumbura mu Rwanda i Kigali intara zose ndazi ko bakurikira Buja ihari 5 kuri 5. Waramutse neza Beni. Yes naramutse neza ngira ko ndamutse abakunzi ba Buja TV ati ndabarumukije amahoro y'Imana abane namwe misi yose ko iterambere ryacu turikesha mwebwe kugira ngo twebwe tugere kure bisaba yuko mwebwe mudushiramo novuga bwa za nkomezi novuga yamigisha yanyu hama ngira ko ndabaramutsa ndabifuriza yuko kandi mwororanirwaho muri hose mugire ibihe byiza cyane hama no munsi dufise umutumire witeka Krista sinzi ko twamama akanya kabaramutse Maramutse neza. Biraza neza. Yego, meze neza. Naje no musi nje ntanga keya ko arandi umuhungu, ari umukobwa Christian atanga, ari umuhungu ari nga Christian atanga keya. Ikandagoye kaze urashobora kuramutsa abakunzi ba Buja cyangwa dukurikirana. Murakoze cyane. Ndaramukije abakunzi ba Buja TV. Ndababwira ngo amahoro y'Imana. Abakunzi bande? Abakunzi ba Buja TV. Abakunzi bande? Buja TV. Yashizemo ubukizwa bwinshi cyane. Yes ko kwinjirire wabivuze neza. Hama umuntu Krista siwo bwa mbere bamubonye. Bon, sibwo bwa mbere bamubonye kuri kamera za Buja twama twakoranye ibiganiro n'umuntu azi kuganira neza cyane niyo mpamvu umunsi twashimye kumutura mu biganiro face to face. Tugiye kuganira ku kirero. Yes tugiye kuganira kuvyerekeye muri fiançailles canke muri copinage bivanye n'imyaka urimo kuko benshi ari abavyita copinage canke abavyita fiançailles. Tubitandukanye Krista canke tubishire vyose hamwe. Mbega aho Benari kuri uno munsi ni fiançailles canke je ni muri fiançailles copinage narayirenganye. Okay. Sivyo urashobora kuduha difference? Yego irahari cyane. Dutangure kuri ako kantu hamache tugira ko nuvuga tubagira ko na sujet y'umunsi. Que différence ya copinage na fiançailles? Copinage na fiançailles biratandukanye. Biratandukanye cyane. Yego. Copinage bivugwa muri bajya abana bakiri batoya de 18 ans yego batarabangaje muri secondaire nto twabikora twabyita copinage muga umuntu amaze kubangaje amaze kuba décider ashobora kuvuga ko ari fiançailles kubera ababona bafise projet imbere yabo mbega ntushobora gukunda n'umuntu muri kino gihe ugashobora kuri en couple n'umuntu warahejeje ishuri tari muri primaire cyangwa tari muri secondaire wanashima na university warahejeje ukaba uri en couple n'umuntu ariko nta ntego nimwe nta ntumbero nimwe mfise nta hantu hamwe umubona muri ko muraje iyo nayo yitwa copinage cyangwa yitwa fiançailles birashoboka na nivyo kumbere Krista ni sujet y'umunsi kujya nyito twabivuganye mbega bigenda gute kugira ngo umuntu bigende nkuko Krista bivuze umuntu mukaguma mugendana ugasanga nta vyimvira gufiseko cyangwa bikagenda gute couple zigasambuka biva ku muhungu cyangwa asanga umuhungu agendana n'abakobwa benshi umukobwa akagendana n'abakobwa n'abahungu benshi bigenda gute biva kuki kuri ivyo Krista yarabajije mbega ntitwokwibaza ko iyo bari ugufatwa nabi canke ari umukobwa atitabwaho n'umuhungu bigatuma ajya kurondera abandi canke se umukobwa akaba atita ku muhungu bigatuma umuhungu ajya kurondera abandi bimwe ibintu tugiye kuganira muri kino kiganiro nibaza ko muza kugerwa n'ibiganiro bya
Buja Hit TV. Yes, kumbure dutangurira ko bigenda gute kugira ngo umukobwa agendane n'abahungu benshi agakundana n'abahungu benshi kandi byari bikwiye ko agendana n'umuhungu umwe. Okay. Guys, muri kano kanya turabibutsa ko ari deba. No kuvuga je ibyo ntiyanatubwiye n'izina ryo arabibutsa. Hari ibyo tutaza guhuriza ko canke duhurize ko nani ndavuga nyene ndabyumva na Ben aravuga ko abyumva. Yeah. Ku mazina yanje nitwa Divine Nduwimana. Yego, bari bamaze kumbona mu biganiro byinshi nayo imaze gukorana na Krista hano. Rero kuri Ngeraho La Lione. La Lione. Sorry, navyibagiye kuri Ntwari Kazi. Babivuga ngo ingwe kazi. Hari kazi. Byuma. Nuko rero iyi deba nibaza ko kiza kuba biba biryoshe cyane turaza kuvugana ko byinshi hariho na byinshi nabo bazi kumbure tutaza no gushikako ariko nyamukuru turaza kubishikako ndibaza yego ati rero bigenda gute ku ruhande kwanda duhere ku bakobwa mbega bigenda gute kugira ngo umukobwa asokane n'abahungu benshi biravana ariko biravana si abakobwa bose bagendana n'abahungu benshi ariko muri ico gihe iyo umukobwa ariko agendana n'abahungu benshi aba afise ico novuga intego muri we iyo ntego rero ico no bivuga no bisigura ko wenyine muri we ni wababishaka kandi abafise ivyo ari kararondera kugendana nabo bahungu benshi ego abafise intego Krista abafise abazikira ko ararondera ku ruhande rwiwe bitabura gute Krista ku ruhande rwiwanje ku mukobwa akundana n'abahungu benshi Bon ntitwavuga ko batariho nzangambuga ngo bariho benshi cyane uca usanga ari nka ku bwanje ni nka 90% kwijana kuri monde tugeze mu munsi 10 basigaye ni nka Divine urumva ariko najewe ni nka Divine okay ndwa ngo abakobwa bakundana n'abahungu benshi sindi ku ruhande rumwe na Divine ukabyumva nibaza ko kujya kuntu ashaka gukundana n'abahungu benshi nibaza ko kuri jewe kutanyurwa n'urukundo abahabwa kutanyurwa n'urukundo abahabwa cyane gusa abakobwa dufise ukuntu udukunda ibintu urumva tipa akaza kumutiraga byatari umutipe akaza kumudiraga avuga ati umutipe ni mwiza reka ndamwemerere ngo usanga hari undi aje kumurondera afise amahera agaturi hasi ndamuheba reka n'undi ndamufate kuri je nyine niko ndabyumva usanga je ni unufata ko kutanyurwa so kutanyurwa mu rukundo canke iki ahubwo n'ukutanyurwa nuko turi ngo wumve ko ushaka kuguma hamwe n'uwo muhungu umwe ukumva ko nyene ibintu byose nimba ujya afise amahera ndamushireko nimba ujya ari mwiza ndamushireko gacusanga kuko umuhungu nimba amaze kurenga umwe babaye benshi niyo bari babiri uri anko uretse jewe gusa ariko jewe ku ruhande rwanje kunda byumva je nibaza yuko umukobwa ari nzagenda n'abahungu benshi abari ingeso yiwe cyane cyambere je novuga abari ingeso yiwe ariko ku rundi ruhande birinze bishika birashobora gushikana twebwe abantu kuko turabera muri no sintamwera ndariko ingeso kubera hariyo ababigira kubera ingeso turaza kumvikana hariyo nka 50% bigira kubera ingeso mugari yo nka 50% abandi basigara ugasanga nimba Ben ari en couple ari kumwe n'umukobwa ntamwitaho ntamwakeya navuga ati why not nashaka kuronde ugasanga hariho man umukobwa niyo abari mu bigute nashaka uri umuntu amudiraga niyo wowe uri mu bigute nashaka uri umuntu akwiruka inyuma urumva gatusanga Ben nimba ari karamfata nawe muri kino gihe hari undi muntu aguma ambuza amahoro urumva nkamwemerera kubera iki wowe utanyitaho kandi atari kubera ndakwanse wewe ndagukunda ariko nkuvuga ati reka mfate n'uyu ndabiko basi ayo complete abasi bijya ntaronka ndabironka ariko ugize gutyo naho waruvuze muri bajya bose agendana nawe naho abashaka kugendana na benshi arafise umwe akunda arafise umwe akunda mugabo ibindi navyo abigira nk'ingeso nkuko bavuze twe turafise kamere gukunda ibintu amahera iki byo muhunga afise ibifuwa iki umva abakobwa turakunda nyine abantu ati mbega nka Divine umuhunga akunda kubwiwe ameze gute n'umuhunga ameze gute yavuze abakobwa muri rusanga abakobwa murakunda ugere kandi amaze kubwe kwera kugira ibintu by'ibituza nawe nyine ari mu nipfut Jesse nikuramo ko nanje ndumuhungu rero muri abo muri kimwe muri ivyo agenda aratoratoranya muga harimo ingeso hariyo ya ngeso Ben yavuga irimo yo gukunda ibintu yo
bebasha ujya ni mwiza nkuko wabivuze reka ndamukunda ujya afise ibifuwa ndamukunda ujya afise amahera ndamukunda muga kandi arafise uwundi muntu arafise umuhungu yiyumvamo avuga ati kabisa kuko nshobora gukundana n'umuntu bera ataco muhurijeko ico iyo ni ntano kubwira uzorabe n'abajya abantu bubatse ingo ntabyo ndashikamwe mugabo hari utuntu usanga muhurijeko n'umuhungu ego kugira mugere ku rugero rwo gutegura projet muzoshikako hari utuntu usanga musangiye utuntu tw'utugeso muhurijeko rero utwo nitwo mwubakirako tuza no kuba force kugira ngo mushike voilà. Yes, ariko ku rundi ruhande Krista bega kubera iki uja hanze kuri kutumwicarika mukavugana bigahera inde kuri kutankompleta je n'umuhungu dusanga sinda gukompleta sinda guha yakea si kumbure sinda gusohokana kuri kutuza kumbwira ati Beni ibikiri harusanga mu gihe jewe hari ibyo nyima utanyitaho harusanga ubitanga handi zabitanga handi yes arabongome tukugasanga jewe nkanka kuguha kea sinibaza kuzitanga handi bo uje kurunda bizi kuno abahungu twe tumeze sinibaza yuko ivyo bintu no bikwima ino nkacenja kubitanga handi simumura bitanga hose birashoboka cyane Beni birashoboka cyane ko dushaka kuba dukundana urumva mu gihe utambizo okay ufisanda uzitanga birenze bishika Krista birenze bishika nkaje kubitanga ayo ntabiguha wewe bisigura ko ntubanda gukunda nicyo cyaka indiro twakoze rwanda kwanga kamuga tuvuga muri ka mu gihe umuntu uvuze gukundana umuhungu agukunda iki reka Beni ndamubwize kure Beni Imana isukuntu yaturemye abakobwa n'abahungu abahungu ntimunyurwa ntimunyurwa urashobora kurongora ni ibintu twabakiriyemo ni ibintu Imana yabaremanye karemano by'iwanyu ntimunyurwa ni ukuvuga urashaka kugira amahyaje Beni kitabuza kuraba hanze kandi ufise umugore mu kuri Imana yaturemye niko Imana yabaremye ibyo rero ndiko kubwira wewe urashobora kuba turi kumwe dukundana kandi unkunda ntibikubuze kuja hanze zigekeye wowe unyima ukazitanga hanze bera hari akantu ngira nongereko kuri ico uvuze ngo abahungu ntibanyugwa bivanye n'iki Imana yaturemye gutandukana wabivuze abahungu n'amaso mu bisanzwe abahungu n'amaso umuhungu aravye gusa acazana nukuvuga ya image bicabiza umukobwa nawe ekuda donc ashaka kumbwira nk'ikintu mu gitondo no mu ijoro kikangumamo kikangumamo umukobwa ashaka kukubwira ati yaho ndagukunda mu gitondo uwo mwanya nyine ashaka kwikumagura wanashaka umukobwa ashaka kwikumagura kuko abakobwa no iratugora abakobwa benshi vraiment ubwo umukobwa ashoboye kuvuga no uwo mukobwa vraiment yubahwe kuko abakobwa biratugora kuvuga no kenshi twama muri twama muri pakaza kukudraga twama tutafise ibyo twishura neza exactement ushobora kuvuga uguma hariho utuntu bisigarije hari bavuga ati basha aho mvugira no ejo nkazosanga nundi muntu urumva ndamubura nkazosanga afise ibintu je sinabihaririye ko tutanyurwa kugusumbya abahungu mugabo ako kantu ni karemano y'abagabo canke igitsina gabo ni karemano n'ibintu nyene Imana yabaye kuko none n'abapapuzi nawe nyene suko maramuki ntabapapuzi uhora usanga bubatse ingozi wabo mugabo usanga yagiye kurondera nk'akana hanze kagakobwa ariko kenshi bivana n'umugore ukuntu amufata mu nzu Kristo bivanye ndavyibaza bo twebwe igice nzi ku bahungu bo twebwe abahungu dukunda rimwe ntidukunda kabiri umuhungu arashobora gukunda abakobwa babiri ntibikunda ngo nkunde Kristo nce nkundana nzenya ngaha nigikunda usanga wenda gukunda unawe nkamwifuza sibyo none navuze ati rega nibyo navuze tugitangura Beni nkaja hanze bishe bivara wowe nkunda ukuntu mfata wowe nkunda ukama vya bindi jewe nkeneye vyose yake aba pastor baba basigura uri mu rugo nicini ya urinzi urumva aho nje ndimvuye kumenga sinoja hanze ku muhungu nyene aba ari sûr kandi aba ari sérieux muri relation yiwe nibyo donc Bibiliya iravuga yuko abagabo barakunda bakunda abagore babo abagore nabo twubahe abagabo bacu nisho Bibiliya idusaba Beni harakantu je nagarutse ko ndiko ndavuga nukuvuga ngo umukobwa arashaka kubana n'umuhungu atamukunda ego abakobwa bigabera nikwaguharara ariko Krista nivyo ngo ndakubwira ati haragera aho uvuga ati jewe umuhungu ni wawe wa mukobwa ariko aravuga ati uyu umuhungu jewe ni wawe ndi nyene naho nja ayo ari kuyunye ni Beni sebe ibintu ni magirirane twese nico kimwe magirirane gute biratandukanye twese yaba kuri kote y'abahungu canke y'abakobwa byose nico kimwe turaza gusanga ari ukwikunda kuri hagati y'abahungu n'abakobwa bikunda oya none nta couple ziteye imbere
zirahari kandi zibera n'umukobwa vyitwa ko afise umugabo bakundana kandi babana abonye umuhungu yambaye neza cyangwa umuhungu mwiza tishira urya muhungu ni mwiza cyangwa umukobwa cyangwa umuhungu cyangwa ufise umugore mu nzu no ata nibisanzwe ufise umugore mu nzu nkabona urambaye neza nkavuga ati shirika akademu ni keza ntavyo urumva bavuga amakouple batahuranye birinze bizamo haba hari ikintu Baswe dufate wewe woshaka kumvugira ko dufate uri kumwe n'ujya mugore wawe nako n'ujya future wife wawe habaciyeho umukobwa arenga ngati ashiri arakademu kazuri kwe ibyo no bivuga mugatahana ambo kumuratahura uwo bimubwira akabitahura Krista amaze gutahura ko ndamukunda kandi amaze gutahura yuko twebwe abahungu dukunda umwe kandi tukifuza plusieurs birumvikana none byo byumvikana none naho mwoba mubana kugira ngo bikunde Ben iyo mukija mu kibazo kiri kuri mwebwe rero oya kiri kuri twebwe na mwebwe kandi none baza ko je n'abandi kumwe n'umuhungu dukundana hama nkaca mbona umutipe ngavuga uri tipe ni mzuri kwa kumuhungu nyamujama changu bitari ko kumukobwa biri un peu compliqué muga kumuhungu je baze ko bitahuritse maze gutahura yuko umuhungu umujama musohokana hari ijambo bavuze wewe ngo sinzi ngo abahungu biki ngo rasoka urumva ngo turakunda ngo turugendana na benshi siko akora kuravuga mugabo twebwe tugendana benshi bivanye n'ukuntu nabwo mudufata amaze gutahurana na benshi wavuze iki ngo twebwe ngo abahungu ngo dukoresha amaso ngo ariko mukoresha amatwi siko twebwe tubonye tudija uyu mukobwa avuga ati ujya ndavugira aho nyene ndavuga ati cyangwa bimeze uku nuko urumva uri kumwe na girlfriend hari ikintu ngomba kuvuga kijanye n'ibi Ben yari karavuga kugira ngo ushike kuri ugo rugero nk'ubu unyeje turi kumwe ndirabura ukashobora umukobwa w'inzoba ararenganya ukashuvuga ngo ujya mukobwa ngo je nkunda abakobwa kandi je nirabura urumva hariho rero urugero mutaba mwarubatse hariho fondation itabihari ariko iyo fondation bikenewe voilà iyo fondation rero niza kubakira ko gwa rukundo ku muhungu aza gukunda umukobwa kwa kubaha umukobwa aza kubaka ku muhungu no kuvuga ngo bifatiye ngaha Ben umukobwa mukundana mutabyubatse hakiri kare mu misi ya mbere yumva ati je urashobora wewe kunyuba nawe urashobora kunkunda bifatiye kuki mu rukundo rega ntihabamwe ngo gukunda mbega niki hafatiyemwo kubaho hafatiyemwo kubabarira hafatiyemwo kwihangana hari ikindi kintu rero amakouple yubabuze hafatiyemwo kugira ubugenzi n'umuntu muri kumwe mu rukundo ubugenzi rero ni bwa bundi canshika ko wari kuravuga ngo ndashobora kuvuga shirika ya akademu ni keza akabifata nk'ibisanzwe kubera iki mwakire ikintu citwa ubugenzi hagati yanyu yamaze gutahura yuko c'est moi ndavuze ko ari ugenda bisanzwe bera ndakubwira ikintu kimwe reka ndakubwira ikintu kimwe murakundanye mukasha muvuga ati turakundanye je ujya muhungu nzomufata nk'umukunzi gusa si umugenzi wanje urumva hazobamwe kwa kuntu nyene ni turakundanye muzoka mugira ibinyi ntavyo zokora nazovugana n'abandi nuko nyene Ben imitima y'abandi iratandukanye biragenda imitima y'abandi iratandukanye nko kuri je ntiwongera ngo boyfriend wanjye ngo dufise ngo friendship cyangwa friend zone wa mugani w'abantu ngo ku buryo ngo je ngo yabona undi mudemu ngakavuga ngo sheri ngo ujya mudemu Krista ndakubaza ikibazo dutahurane twebwe abahungu tumeze gute uvuze ko abahungu tumeze gute ntimunyurwa itunyurwa nuko wavuze ushize kuvuga ko utanyurwa ushize kuvuga bashatse kuvuga ko niduhazwa na kamwe umva dukunda benshi apana gukunda mwifuza benshi ariko dukunda Ben arashaka afise umukobwa akunda mugabo ntibimubuze kuja hanze kandi akajya kumuca inyuma atari uko yasubije kubwanje ko nakubwiye Krista birije bishika Ben akaja hanze bivanye uko tubana mu nzu ukuntu amfata cyangwa turi kumwe muri copine cyangwa muri fiançailles ukuntu amfata sinibaza yuko Krista nzokubwira ati bon je vais ça shaka ibinye shaka ko makeya bimeze urumva muri fiançailles harimo byinshi hama ndabikubwire Krista wari ukubima yose refuse ari kuyingirira ukabinyankira aya ucu byumva nawe Ben hari umuntu yigeze ku telefone arambwira ati Krista je ndumufana wawe ndakunda ibikorwa ukora n'umupapa yarageze na mariage arafise n'umwana nimba ase nk'abana babiri ngaca arambwira ati je n'ukuri ndashaka ko tubonana tukaganira tugaciringa aturabizi abantu b'abapapa ntitunyurwa ndubatse ariko ndashaka ko tubona tugaciringa n'iki wibaza ko yagukunda nta rukundo rurimo diko navuze
ahubwo ni kwa kutanyurwa Imana yabaremanye kandi twamaze kwakira. Okay, kuri urwo ruhande wibaza ko ari kubera iki? Ni ya ngeso nako nakubwira. Voilà. Abafise ingeso canke hari ikindi kibazo afise mu rugo. Beni, Voilà. kuri wewe Wibaza ko Wibaza ko yakukunda wewe. Kwereka atakubwira ati Kristo, je umugore wanje ngenda mwirukane wenda gushire mu. nta rukundo Beni. Nibikura ko yakunda umugore wiwe. Nta rukundo rurimo, reka nakubwira nta rukundo rurimo. Ni hamwe nyene ni kwa kutanyurwa ndiko ndavuga ko gufata ufise umugore ukunda kandi cyane umunuba mugabo kumva ko ari kurushaho kuja gusoroma hanze bada wese rigeze vuga ko yambwiye ngo biki yambwiye ko akene ko dushiringa tukagana Kristo kuyo gutahura swat ni ingeso swat ni wewe umukobwa umugore wiwe wewe kuno mufata umugabo wawe ndashobora kuba mfise ingeso yiwanje ku akahaba umungu naje bimara ariko niko bivuga ariko ubushurashura kuryamana n'aba n'importe quoi urumva ibiki n'importe qui abakobwa ari bo bose urumva ningeso mba mfise muri je ariko ndi wa muhungu niyubaha naho uravuga nti mfise umugore nkunda mfise wa univuga ni umva nshaka kuzomutwara canke umwe tubana mu rugo sinibaza yuko nojaye ya Kristo Beni ni bimwe twavuze ko abakobwa 90% doza novuga nje kuba tukangonde bitches ariko nagariko ni baba ko 90% nimwe twavuze abakobwa usanga bakundana n'abahungu benshi 10% rigasigara no mu bahungu nuko rero ibyo uri kurambwira wewe ni nka 5% 5% abahungu 5% ariko bashaka ko banyurwa nuko bari umuhungu n'abafise ingeso mbi wo mukobwa ushaka kuzimukuramo ariko umukobwa uzirimwe we bigoye ko umuhungu wazikukuramo biragoye ibyo rabizi ko bitahura kubera ibyo ndabizi twebwe abahungu cyo gituma twebwe biroroshe ko mudutahura nico gituma urinze ubona umukobwa umugabo n'umugore cyangwa masculine féminin babafasha bariko barasambana ibararirwa ku mugore voilà ivyo twarabikoze ko hari kiganiro twavuze mu kibano nta muhungu yitwa imaraya umukobwa yitwa imaraya kubera atahijoro agize wa mukobwa wo kwa naka ni imaraya muga muri commentaire nabonye mu kiganiro twagize bavuze ati ngo ahubwo buribesha ngo abahungu nibo maraya zambere umuhungu arashaka kwimara nibiki umviriza arashaka bivugira ngo none umukobwa aravyikorana gabene avyikorana ubwo bumaraya ntabwikorana mugabo yitwa imaraya kubera iki umukobwa iryo zina umukobwa nikindi kintu irafise ikintu gisiguritse naciye nongerako bijanye n'umuco w'ikirundi aho rero bica biba compliqué bije bivanye n'umuco w'ikirundi umva umuco w'ikirundi uratwegeza ukuntu wambara umuco w'ikirundi urakurabira mu ngeso umuco w'ikirundi langage ukoresha imvugo yawe twebahora bahora batubwira ati mu muco w'ikirundi umukobwa iyo yaraye ahantu hategerezwa kuzinduka ijoro n'imiburiburi bakugurura iwawe yashitse ati kandi mu muco w'ikirundi nta mukobwa aryamira avyuka gukubura mu gitondo uwo ni umuco w'ikirundi kandi urumva ko uri compliqué cyane ubu ntabige hati ariko kandi nivuga ni imico y'ikirundi umuco w'ikirundi umukobwa nyawe nuvuga umugime mwiza gute ashobora kuba ari kandi Ben ngira ngaruke kuri iki kintu mwebwe abahungu murashobora kuba mutambagira ahantu henshi ubona umukobwa ujya umukobwa afise ibi mukagendana na benshi ariko abahungu barafise ukuntu naho baja muri ayo manyanga baba barondera umukobwa uyu umwe gusa ugushira mu rugo uyu ntashirayo babiri abakobwa natwe tuja nago ati uyu aje sawa kuya kikuya fresh iki dukunda utuntu twebwe dukunda ibintu biboneka muga kurundi ruhande dusubiye inyuma n'umukobwa arashobora kuba serieuse ni Beni jewe atari Beni no ni Juma atari Juma no ni Sike nta wundi voilà akihagararako kandi akigumya mugabo abakobwa kugira uzomubone uzomushikire biragoye umvimba Beni nicyo kintu navuga umukobwa ashoboye kuvuga no umukobwa ashoboye kuvuga no Beni wowe uvuga mbishi sana umukobwa ashobora kuvuga no umukobwa vraiment ari hagaze kandi mbere twarakoze ikiganiro cyo kwihagarara ko ndavuga ati umukobwa atihagararako atihagaciro twarakoze ikiganiro c'agaciro c'umukobwa muri rusange umukobwa atihagararako mbega abahungu boreka kugufata gute bo gufata gute utihagaze ko Ben none gufata ukuri David akubaje ba divine na bakitara ni benshi mwisite yogenderera kuberi hari abo kandi Kristo agize sarahindukiye Jesus Christ
jewe ariko neza n'abahindukira bose. Kristo erega n'abahungu baradutesta muri ibyo bishe hari igihe ugenda ugaca kwirigara ry'abahungu ba Krista na ba Divine barahari abantu turi serieuze byatari urahari urumva ari abantu bameze nka batwebwe ngaba barahari iyo niba nivyo vyiza ariko muri rusange Kristo tuko tuvuga ati mbega bishika gute iyo umukobwa ngo akundane n'abahungu benshi bishika gute gira umuhungu akundane n'abahungu nivyo tuko turavuga biva muri vyo tuko turavuga kenshi bivana ku mukobwa kuna afata umugabo wiwe cyangwa bikava ku ngeso abafise muri we cyangwa bikava ku umugabo bamufata siko none nivyo tuko turavuga hama Kristo mbega bigenda gute kugira ngo umuntu ubwo buzima ntabubemwo conseil twotanga niya uri umukobwa uri muri copinage cyangwa uri muri fiançailles tuhere kuri copinage nk'umuntu novuga ari muri copinage kugira ngo agere kuri stade ya fiançailles ikintu ca copinage tuwe tugihebye gato sico kuko n'Imana copinage tuyikure ko nikwiriye ni cyaha ariko fiançailles iremewe fiançailles urashobora kugendana n'umuntu nk'amezi atandatu ugafata zirya simu uri kuramwiga donc akwemereye bebe umuntu baramwiga sana beni cyane beni ushaka kuja gukundana n'umuntu utazi ingene ameze ushaka kubona umukobwa ubwo nyene ngo ucumudira guta banje kutohoza mbega ugomba kumwiga rero nariko ndavuga ati ashaka kugenda n'umuntu izo simwa uri kuriga ingene ameze mbega imico ya Kristo imeze gute Divine ameze gute hamanyuma ugaca umwemerera ari umuco mutanga urugendo rwa la plupart fiançailles z'ubu benshi bavuga ngo ubusambanyi Hey, urazi rero umva ndabwire je nyene mpana ndabyumva bafise inda mugaca kubwira ati kandi bijyanye baruko muponda copinage bitandukanye na copinage naho copinage utanguye copinage ahubwo ni cage komeye kuko Beni nta none ntabageze muri fiançailles nabageze muri fiançailles bahire muri copinage Beni hari kera je tuvuga ibintu barahari kandi mu buto babaterana mugabo ubu apano Beni ubunye system hari uunye banakwambia jena guys ifisa tipe washuti banje benshi je n'abakobwa benshi ngendana nabo baji usambuga ati je nago natwara umudemo narumva ingene bimeze gikunda twara ntimushaka gukundana n'umukungu ndaguha akarorero je araba tipe warabandraga je nitanga akarorero ndeke kuvuga ku bandi comme je ntashobora kuja kuraba umutipe muri ghetto urumva Hanga ati ewana kari umuhira je uziraza kundaba basi je sishaka kuza kukuraba iyo ukazusana arambwiye ngo none ngo cengo ndi musaza wawe mini ko kakako cabibaza nk'umuntu ariko arakudiraga wamwemere ko mukundana mugabo ja kumuraba mbega ugiye kumuraba wibaza ko uzo ugiye kumuraba muri ghetto kugira bigende gute nico no kukiraba neza no guhanya kugira bigende mugabo nivyo rero nako nakubwira Kristo biva bivana n'ungeso y'umuntu bon na mentalite Beni je ari umunene hirya Jesse nibaza yuko wowe ufise umukobwa wubaha uzi yuko uzoshira mu rugo ejo canke hirya ejo ugacutanga kumuproposa rapport sexuel kabuzi yuko rapport sexuel uyirekurirwa mu gihe uba wamaze guhabwa bwarusha rw'abavyeyi hamwe n'umwezagiro wima kontraga cyumweru kimwe indwi imwe agacambira ngo ngende kumuraba hama nanjye cingende ko twebwe abahungu ku ruhande rw'iwacu twivugire gatoyi wowe umukobwa ushobora kuntwara wewe uko ushaka bivanye muri relation ntagukurikira je rubizi mje murabizi ndibaza ndetse umutipe twakundanye imyaka 2 Beni na bizu na bivanye n'ukuntu jewe kandi urazi ko twebwe abahungu dukunda ikindi nacyo na prepare y'abahungu Krista urazi yuko dukunda abakobwa bihagararako yego cyane kandi umukobwa umaze kuba ugira twitwa amazina atandukanye ngo turaba lesbienne kubera kwiyagaraho kwanga kuja mu mageto y'abahungu urumva nigene urazi hari ikindi kintu novuga no kongerako ubu ubunye biragoye kubona umuntu umukobwa kare abakobwa bahebwe je naho ndabibona vraiment kuko sinari kaje umugabo naho mbona akarira kahera mu gitondo ari kararira ngo wamuhebye yancitinze yameze ikini mugabo ubu akubwira ati hewe mvahanja ivyo nibiki mbivyo mwihaye nibi mvahanja tuvuga ko ari monde tugezemo nakamenye umva ubu byaramaze kuba ibisanzwe nimwe by'abazungu ubu byaramaze kuba ibisanzwe Beneje bakinatanga ariko byari kumera none oya byari kumera gute bamevye ndarira naho bera yavuze ngo ivyingu by'umuco ngo byarahezwe ya vrai twibuke ko tukira abarundi kazi dukwiye kurikiza niba guheba uzocurira inde wewe Jeffrey Manori parce que umukunda none nanje noreka kurira gute kandi ndamukunda ukumva ivyumviro vya Kristo ariko
Kristo none kana shapigwa misumari mingi kuroho tumutahore kumbira amazi kwabazwa cyane mwana je ndamaze kubabazwa Deception byata nyuma yari ndenda imeze gukigana Kristo. deception ya nyuma aca shasi ndisito machozi Baguhoye iki? ama deception nyene aza niyo aca kwega n'izo ngorane bashitse mu Narabaye rugo Ben. mwari mwagiye mu mugambi wo gutwarana kubagira mariage sana kweli umva ayo ma deception bagira ubu niyo aca konona no mu uwo rugo. dukundana uwo ariko ngenda Kristo je nibaza yuko nimba uwo wundi yakugira ivyonye uwo wundi azoze cyangwa uwo wundi muri kumwe batandukanye niyo mpamvu nahaye amahirwe yo turi kumwe kugira ngo dukundane tumere neza kandi wafashe ingingo yo Byakaje. ndagushigiki yana nivyo vyiza cyane kuba serieuse cyangwa kuba serieux muri relation yawe kuko urashobora kuba mwiza relation ikaba nziza ikaba exemplaire ku bandi abandi bakavuga ati Krista cyangwa naka bakundana cyangwa kuba nk'abanaka kandi uburyo yamemukiye ahora ara andaba akavuga ati niko bigenda kuko agera kwifuza avuga ati Krista ko yitwara neza je niko nitwara nabi kandi twatandukanye aca baje afite cagira kagatima ko kugo avuga ati kubera iki je nitwara nabi Harimo iki? shaka ko twese tuba babi kabone niko bigenda yes kuko nabanyene n'abari bari shetani siko none muri ibyo byose harimo ikintu kameremere kameremere rero ni ikintu urumva kigwanywa kameremere isambutse irinze ibyuka kare numvise muvuga ati duza biduza kameremere umva umuntu afise kameremere akavuga ati ki kameremere vraiment ni imana kugira ngo yigukize ashuka banza kuja kukaraga kabisa ugafukama yes kumbera ni giki twakora rero kugira ngo gukundana na benshi tubone ko bitafise akamaro kugendana na benshi tubone ko bidafise akamaro kuko n'umukobwa tumvuye ko ashobora gukunda umuhungu umwe akavuga ati je nujya muhungu umwe nawe bivuga ati ko muri bibiri ko dukiye kutubaha ariko birashikara mu mugakunda kandi urinze wubaha umuntu birimo byose harimo kumukunda harimo birimo byose natwibwe turakunda no gukunda harimo kubaha harimo byinshi cyane siko mbega byogenda gute kugira ngo couple nuvuga ziri hari muri fiançailles muri no munsi bakwa dukurikirana kuno mwanya uko ari na benshi batari nga mu Burundi afise aba fiancé babo bari mu mahanga cyangwa benga umva bivana n'ukuntu aba hari hose mbega byogenda gute kugira ngo couple yabitere imbere gushika ngo bashike kuryahangiro ryo kubana karamata bon icyambere ni kwa kwihangana navuga no kubabarira no gucreya ikintu bita ubugenzi muri mwebwe ica kabiri ni base mugira mu kuja mu rukundo ava yuko mubandanya ibintu byose murabanza mukavugana mukicara wowe ukunda iki wankiki mbega vyogenda gute mbega tugomba gushika he hanyuma ivyo rero mumaze kubishikako muba muriko murategura kazoza kanyu bukebuke urukundo rutagira fondation n'inzu iyo yubakiye ku musenyi ukayiha fondation mbi irasambuka mugabo urufatiro rw'urukundo nyakuri rwubake neza rugire base rugire fondation nziza muraduga vraiment nta mifundi ibura kuko iraza abantu bla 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 abandi bla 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 ntimuberanye ntimukwiranye di nta mahera n'umukene ni arakugaya voilà mugabo ivyo byose rero nimwe mwicara hamwe mukabitorera inyisho hanyuma twavuze ngo uri umukobwa gukunda abahungu benshi ni ingeso mbi ndabisubiyemwo bihebe ni bibi ukunda gusambana vraiment birakonona n'icaha gusambana niki icyacu gusambana ntuzi ko n'Imana igikarira gose rivuye mu ijambo gusambana kurangura amabanga yabubatse hataragera donc uvuze kurangura amabanga yabubatse ubu twebwe ubuturengeye kuko ntituba turubaka niciro baca bita gusambana rivuye muri rivuga mu gifaransa ni gusambana ikirundi kirekire gusamba dufate gusamba gusamba mugasamba mwese mugasamba hama mugasamba uyakoresheje ubwenge bwinshi cyane ibyo navyo usanga wagiye mu bindi ni nka course sexuelle n'imbuzi igifaransa n'umuhungu akunda abakobwa benshi abireke afata umuntu umwe kandi ngarutse n'ukuri sinshira inyuma gusenga mwabantu sinshira inyuma gusenga pe nabyo kuko birafasha kuko biduha urugero rwiza hariho ababishitse ko icyo nakongera ko nuko ndagaruka kuri iya kintu ni kimwe cyonyine nongera ko kubyo divine yaje kuvuga twige kunyurwa twige kunyurwa ku mpande zose impande zose ku mpande y'umuhungu umuhungu aranyurwa gusa nuko mukwiye gutahura turifuza turaba fier ndakubwira ati twebwe Krista ndashobora kuba mfise umugore mu nzu Krista niko udashaka guta uyabitahuye ndashobora kuba mfise umugore mu nzu siko ariko mu bundi mukobwa gati bisanzwe twe niko n'abami bakere ko byari bimeze abandi bakere tugire part 2 tugene part 2 kubera mu mwanya ragiye yes n'ubundi na cyane kumbere next kumbere divina dozisigurira ku vyerekeye
Sigurira. kuvyerekeye ukuntu gute umuntu eske kuba muri fiançailles birakwiye ko mugira rapport sexuel ya kubera iki benshi babigira biva kuki siko none Party two yes nibwo kumbere nibyo tuzoza tuzogaruka next ko. time kugira ngo adusigurire ivyo bintu hama mumenye vyinshi hama rero kuri mikro kumwe na Beni behind the camera yari Juma Jux professional hamwe na Jux Nze Nyasike professional kuindi mic yari Krista Bella La Lion umutumire witeka rinde Krista Divine Divine utwemereye iki kumbure nk'abakunzi ba budget bako tukira kuno mwanya ndabashimiye kuba mwanyakiriye muri studio zanyu hanyuma nkabashimira n'abaza kudukurikirana hama bazotubwira muri commentaire ico bifuza. ico bifuza kugira ngo natwe ico twokorerako hanyuma mwakoze kudukurikirana mvuze ngo Imana ibahezagire na cyane cyane ko ndafite proposition kuri Divine mbega ubona gute Divine next time zozozanye no mu make wawe haringa biragoye ivyo ukunda usanga ari apotre yeskumbura rero tuzosubira rero naho gutaha ntiwigire subscribe tugire bye rero bye bye Divine ciao ciao